إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد ما بعلم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد قطر الأمطار. اللهم صل سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد ورق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد رمل الغفار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد حروف والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد غر المحجبين وسبع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته
وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين منا بالسماء وأهل العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kita beri sedikit. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليه بعينه الماء مع الماء أو مع آخر قطرة الماء فإذا غسل يديه خرج من يده كل خطيئة كان بطستها يداه مع الماء أو مع آخر قطرة من الماء فإذا غسل رجليه خرجت من كل خطيئة مستها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج تقيا من الذنوب. Itu akhir hadis yang kita baca semalam tentang masalah kelebihan wudu. Jadi kita selang-seling seminggu tauhid, seminggu fikih. Apabila seseorang mukmin, seorang muslim berwudu, maka ketika ia membasuh wajahnya, membasuh muhanya dalam batasan-batasan yang sudah ditentukan, batasan dari tumbuh rambut terus sampai ke ini telinga sini terus keluar dari itu basuhan wajib. Manakala kita membasuh itu tadi, maka keluarlah dari wajah mereka itu setiap dosa yang pernah dipandang oleh matanya beserta dengan cucuran air atau sisa-sisa air. Nah, jadi ini kisahnya telah kita berwudu membasuh muka. Nah, seiring dengan basuhan muka itu, maka di situ akan berguguranlah dosa-dosa yang di muka kita. Bahkan dosa-dosa akibat mata kita itu tak guna akan memandang kepada yang haram. Kita pandang kepada yang haram. Nah, jadi di waktu kita wudu itu digugurkan oleh Allah Ta'ala. Makanya orang penyembah yang itu hanya beda dengan orang penyembah yang aura mukanya itu beda. Jadi orang penyembah yang lawan ada sakilas itu kita pinang itu sudah. Karena aura muka itu beda, auranya itu.
manakala mata kita terpandang kepada yang haram. Itulah. Ada di waktu Nabi Isra Mi'raj. Di waktu Nabi Isra Mi'raj, Sidin melihat seorang laki-laki yang mana hidungnya itu apa kira-kira itu semacam dicucur lawan api, nah model kayak sudiran lawan api. Rasulullah bingung, lantas bertanya kepada Sayyidina Jibril, wahai Jibril, apa ini? Apa ini orang ini sampai diperlakukan oleh malaikat Allah Ta'ala macam ini, mengalami siksaan macam ini? Di hidung itu jangankan api leh, bulu hidung jangan panjangan kelihatan. Kepanjangan kelihatan. Dia makan dadahan, coba angin rasa kelihatan tak. Apalagi api. Dia nurun api. Takut di Jibril. Jibril apa itu? Ujar Jibril tadi itu anwai Muhammad perumpamaan umat Nuh nang ingat tadi berjalan berpapasan berselisihan yang telah menbinian berselisihan lalu mencium bau harum bibinian tadi, mencium bau harum bibiniannya berapakah? Napa ngarannya nang harum tuh? Nang harum lah, make up lain lah. Ya nggak boleh berminyak harum punya. Nah keciuman lah si laki-laki tadi imbah mencium tuh rasa nyaman benar benar. Hingot kayak itu. Asa keharuman bener, nyamannya harumnya aja. Lalu panderai hati nih, kayak ini harumnya mah kayak apa orangnya, kayak itu. Ini wajarnya kayak itu, apabila manusia normal, lalakian kepingin lawan bibinian normal, pasti bibinian tuh kepingin lalakian itu orang normal, itu kada aneh itu. Nang aneh lalakian tak lawan lalakian, bibinian tak lawan lalakian, bibinian tuh aneh ngarannya. Ya kalau di zaman Nabi Allah Nur kan nggak kayak itu orangnya lewat. Nah itu dosanya tuh padahal pamulaan tadi kada sengaja sampai disiksa macam itu. Mata pulang nata pandang nang kayak itu, iya. Tapi manakala dibawa wudu, guguran dosa yang ada di hidung tadi, di mata tadi, yang akibat mata itu memandang kepada sesuatu yang diharamkan, macam-macam yang diharamkan. Sayyidina Ali itu biasa lantaran si itu memelihara mata Sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Ali itu lantaran memelihara mata Sidin. Ampun maaflah, Sidin itu kemaluan Sidin itu udah pernah melihat. Oh ibunya Sayyidina Ali itu. Jadi kita melihat, karena kita makruh melihat itu. Makanya karramallahu wajah, memuliakan Allah Ta'ala kan wajahnya Sayyidina Ali karramallahu wajah. Duduk kayaknya karena beliau sama Rasulullah
Imbe itu beliau itu pulang minantu Rasulullah, Sidin pulang khalifah Rasulullah. Imbe itu pulang orang yang paling alim di zaman Sidin setelah Rasulullah itu Sayyidina Ali. Sayyidina Abu Bakar itu khalifah pertama lah. Tapi Khalifah Abu Bakar itu kadang-kadang pernah nanya sesuatu kepada Sayyidina Ali, terus saking alimnya Sayyidina Ali. Sidin ternyata macam itu. Kita lanjutkan. Lalu apabila ia membasuh kedua tangannya, keluarlah dari kedua tangan itu setiap dosa-dosa yang pernah dilakukan oleh kedua tangannya beserta cucuran air tadi. Nah, basuhan kain tadi dosa-dosa yang pernah digawi oleh tangan tadi itu tak imbai guburnya. Tak imbai guburnya. Jangannya dilihat akan Allah dosa-dosa kita nang apa kita tuh yang luntur akibat wudu tadi, maka baju wudu itu hilang. Tuh baju wudu hilang, jangan dilihat akan Tuhan, tapi kada. Nambah hikmahnya yuk, jadi dilihat akan tak. Hikmahnya supaya kita tetap tahu berwudu di situ. Coba pun jangannya dilihat akan Tuhan, kita lapah benar wudu di sini basuh, hilang banyak. Ada sah lagi kita wuduhan paksa beralih ke situ. Basuh ulang tangan, hilang ulang beralih ulang. Jadi kira-kira sekali wudu 10 debat ada tetap berjalan. Tapi Tuhan bijaksana, ada dilihat akan Allah, lalu kita tahu di situ. Minta itulah. Apabila dia membasuh kedua kakinya, apabila dia membasuh kedua kakinya, keluarlah dari kedua kaki itu setiap dosa-dosa yang diakibatkan oleh kedua kakinya. Artinya gawian-gawian yang disebut yang mendapat yang mengakibatkan dosa akibat batis tadi, nah itu hilang waktu pas waktu berwudu tadi. Jamai-jamai lah, mencegah kurang lah variannya. Berjalan ada tahu-tahu, ada kucing nyipak kucing lah dosa juga. Berjalan ada tahu-tahu mengapa yang secara kasang aja anda menggunakan batis atau batis ini dijalankan ke tempat maksiat, batis berdosa. Di waktu kita wudu, nah maka seiring dengan kita membasuh batis tadi, hilanglah dosa-dosa itu tadi. Kan jadi hebat banget wudu ini. Hebat banget. Abu Daud meriwayatkan suatu hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu taala, "Man tawadda'a ala tuhrin kutiba lahu asru hasanatin." Siapa yang berwudu sementara ia masih memiliki wudu, niscaya ditulis untuknya pahala 10 kebaikan. Ini ngarannya wudu tajdid misalnya. Misalnya kita sembahyang maghrib, sembahyang maghrib, untuk sembahyang maghrib baru kita baca wiridan, atau kita umpamanya kita membaca wiridan ada ngobrol setengah misalnya, lantas sampai waktu isya kita kada batal, nah lalu menyangka ada batal bukan boleh ada bawa kita kada batal. Tapi ini tadinya berwudu, ngarannya wudu tajdid. Wudu tajdid hukumnya sunat.
Nah kada batal lalu wudunya bahasa hitungannya wudu tajdid ujar bahasa kita memperbaharui wudu ini kada batal kada. Kalau wudu itu hukumnya sunnah. Di mabaniannya nawaitu tajaddud wudu lillahi ta'ala. Nawaitu tajaddud wudu atau nawaitu tajdid wudu lillahi ta'ala. Sahaja kau memperbaharui wudu karena Allah Ta'ala. Atau bahasa kita ya sahaja kau memperbaharui wudu karena Allah Ta'ala boleh. Itu niatnya kan. Tak ada batal lah. Itu hukumnya sunnah. Tapi umpamanya imbah wudu tadi kagenangan aku tadi batal sekalinya. Pemulaan tadi kita ingat rasa-rasa ada batal, lalu niatnya wudu tajdid. Tajdid tadilah. Imbah tuntung wudu tajdid kagenangan batal atau dibuat sembahyang betul sembahyang aku tadi batal. Nah maka inya wajib wudu bahasa. Jadi wudu tajdid kada bisa nuturin uang wajib tadi bersih. Karena apa? Karena niatnya memperbaharui bukan mengangkatkan hadas kecil. Pahamailah. Kalau kita menganggap aku sudah wudu tajdid tadi jangan ada apa-apa. Nah itu kada sah toh. Sebab niatnya lain. Niatnya kita berwudu tadi oleh karena merasa pada betul, lalu niatnya memperbaharui wudu. Oh ternyata betul, berarti kita berhadas. Harus maka wajib niatnya itu lirab'il hadasil asghar, untuk menghilangkan hadas kecil. Nah jadi kada satu wajibnya bahasa pulang, mengulangi wudu tadi sembahyang diulang-ulang. Ini umpamanya kagenangan pada batal. Ada salah seorang ulama yang beliau itu biasa memperbaharui wudu. Pokoknya betul sembahyang 5 waktu batal kada batal biar sidin kada batal sidin tetap wudu diperbaharui wudu tadi. Suatu saat di tengah perjalanan di tengah gurun pasir itu banyak kada ngalih jadi banyak ngalih. Akhirnya waktunya sampai sidin cari-cari ada. Padahal ini kan sunat terjadi. Akhirnya manakala sidin kabuyuhan sudah mencari banyu tadi. Maka turunlah banyu mulai di langit, di atas langit turun banyu. Wudu selesai wudu maka berhentilah air yang turun dari langit itu. Apa ngarannya? Itu ngarannya kawangan yang diberikan Allah kepada orang nang katuju memperbaharui wudu. Jadi bukan satu ganjaran nang halus nang ente, tapi ternyata bisa orang tersebut tadi mendapatkan kawangan daripada wudu tajdid tadi. Nah, ini masya Allah kawangan itu diberikan Allah Ta'ala kepada orang saleh. Nah itu menunjukkan orang saleh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi luar biasa itu. Nang pengarang dalail siapa? Sulaiman Jazuli, Syekh Sulaiman Jazuli. Sidin itu suatu waktu hendak wudu, tiba-tiba kadang banyu itu sama, mencarinya kada boleh kita
langsung tayamum kada boleh kalau cari dulu cari banyu. Nah kecuali kada ada lagi banyu dengan catatan waktu sampai yang sampai ada sebab kami putar cari banyu kada boleh. Akhirnya biar ada melihat seorang apa yang berkata balita lah kanan masih melihat Sulaiman Jazuli diputar-putar sampai dilihat polisi kanan-kanan tadi bibinian pulang orangnya. Wahai si sambiang cari apa? Oh, jadi Sulaiman Jazuli melihat ke atas kanan-kanannya boleh di atas puting kita. Soto aku hendak berwudu pada kawa sanono ada sumur banyunya jauh benar turun si kanan tadi turun tadi menjimukna ke sumur itu jauh benar sumur kayak di Martapuran yang semen lah semen itu pakai derek biasanya rumah jibuk berhari kalau ini sudah pakai listrik sudah keluar dari pakai derek. Lalu si kanan tadi gue menjengok model diludahinya ludah angin aja bukan kayak angin katanya naik banyu sampai ke atas sehingga si Sulaiman Jazuli membutuhkan anu lagi ada perlu memakai timba tadi kata biasa lah padahal tadi berapa puluh meter ke bawah akhirnya apa? Akhirnya sidin bau tuntung butuh betaku ujar sidin ya nisa ma amalti hatta yuti Allah karamatan bihazil karamah anu seorang perempuan nampak amalan nikam sehingga Allah Ta'ala memberikan karamat seperti ini bukan kaling-kaling di orang ini itu Masya Allah la quwwata illa billah cuma itu aja naik banyak lalu ujar si anu seorang perempuan tadi nang bujang belum dia bang bujangan masih halus masih nang umur 10 tahun jadi dia kadada siha ulun kadada amalan apa cuman ulun ini selalu bersalawat kepada Nabi Muhammad kada berhitung pokoknya salawatnya muntungnya itu sudah mu'allaq sudah terbiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah sehingga Allah memberikan karamat macam ini. Nah ini kalau luar biasa salawat tujuan itu salawat ada maksud memberikan supaya salawat itu dibaca di rumah ada gambaran salawatnya ini Rasulullah langsung melajari lawan si Ahmad Muhammad Garnawi nang sampai pengaruh Rasulullah malaikat uyuhan mencatat amalia si Muhammad Garnawi ya salawatnya itu baca ayat sambil yang duduk ada orang anyar aja di zaman ulun cuman ulun kada menyaksikan kawan nambah kisah orang nambah kisah sidin tuh pian orangnya bibinian Tuhan nangan orang Tuhan ini lambat kapal jadi sidin tuh kemana-mana buku ini sampai usam buku tuh lapiknya hilangan
Nah lalu Imbah Sidin maninggal itu ujar orang yang menyaksikan harum kubur Sidin. Ulun percaya aja karena nangannya salawat ini kadang-kadang kada diterima Allah Ta'ala. Imbah itu ulang salawatnya langsung dari susunan Rasulullah. Oke. Nah jadi mudah-mudahan kita berjanji kalau baca sekali sehari ibadah maghrib atau apa terserahlah di mana nyamannya. Kemudian kita baca. Macam itu. Kemudian pernah Imam Ghazali pernah melihat seseorang. Ini kan bahasanya ini sunat wudu. Kelebihan wudu dan sunat. Dikisahkan bahwa Imam Ghazali rahimahullah taala pernah melihat ada bahwasanya pernah Imam Junaid Al-Baghdadi. Siapa Imam Junaid Al-Baghdadi? Imam Junaid Al-Baghdadi itu adalah salah satu ulama sufi dunia. Itu Imam Junaid Al-Baghdadi itu. Karena ulama sufi dunia itu satu Abu Yazid Al-Bastami, yang kedua Imam Junaid Al-Baghdadi. Itu bab tasawufnya. Kalau bab tauhidnya Abu Hasan Asy'ari Mansur Al-Ma'turidi. Kalau fikihnya itu mazhabul arba'ah. Nah kalau tasawufnya dua, artinya sumbernya terus kalau itu mengembang. Jadi Imam Junaid Al-Baghdadi ini ditimpa sakit mata sedikit. Lalu berobat ke dokter. Ujar dokter, apabila engkau ingin selamat, hendak sembuh. Ujar dokter, mun hendak waras mata tuh lah. Penyakit mata tadi munnya hendak waras, jangan sampai kena banyu. Ini ilmu kedokteran tapi ilmu kedokteran, jangan kena banyu. Ketika dokter sudah pulang, ini kan dinasihati oleh dokter, itu boleh kayak Imam dokter nih dari Imam Junaid Al-Baghdadi. Napa sedin kalau orang nang pakai ilmu itu timbang dulu, lebih baik apa kata Allah dan kata Rasulullah kah? Atau lebih baik umpan dokter kah? Sidin tetap wudu, padahal boleh hanya kada wudu, boleh hanya tayamum, sebab itu sudah dinyatakan oleh dokter satu penyakit nang kada boleh karena banyak. Maka apabila pendapat ahli daripada misalnya dokter tadi kan ahli penyakit itu tadi kada memberiakan karena banyak untuk kesembuhan, maka kita boleh tayamum, boleh. Ini kada dibolehkan, dokter menyatakan. Tapi Sidin tetap wudu. Padahal sudah dipadahkan oleh dokter, kada boleh. Namun Imam Junaid Al-Baghdadi Sidin tetap wudu Sidin. Tiba-tiba mata Sidin sembuh. Dan Sidin mendengar suara, Imam Junaid telah meninggalkan kedua matanya demi keridhaanku. Sekiranya ada penghuni neraka memohon kepadaku ya Tuhan dengan tekad seperti itu, niscaya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niscaya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi Sidin sambil berwudu tadi, artinya nekat nih, ya dokter kada boleh. Tapi Sidin tetap wudu dengan bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala mudahan sembuh.
Mudahan sembuh. Jadi doa ini luar biasa dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ternyata dikabulkan Allah. Suatu saat dokter datang lagi, ini ibarat dokter pribadi, datang lagi dokter kembali dan melihat kedua mata Imam Junaid Al-Baghdadi sudah sembuh, sudah waras. Dokter bingung, betakun, apa obatnya Jerseden? Apa obatnya? Dokter aja bingung memikirkan obat. Imam Junaid sembuh. Sembuh saja. Ujar Imam Junaid, aku berwudu dan melakukan sholat. Si dokter itu kebetulan Imam Nasrani, orang Nasrani, Kristen. Nasrani itu kan Kristen. Maka seketika itu juga manakala melihat dan membuktikan kehebatan air wudhu tadi, sang dokter tadi langsung mengucap syahadatain, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, langsung ke Islam. Masya Allah, la quwwata illa billah. Jadi artinya keistimewaan wudhu itu di dunia kita dapat, di akhirat dapat. Itu luar biasanya itulah. Itu diantaranya kelebihan wudhu. Kadang-kadang kabulik sekolah ada apa itu? Nam itu tadi kelebihan wudhu tadi nah. Jadi kita mengingat tahu tentang kelebihan wudhu itu, insya Allah tuh kata bikulen wudhu dinginkah, napakah? Karena apa? Karena manakala kita wudhu maka berjatuhanlah dosa-dosa yang ada pada awak kita yang karena sentuhan daripada air wudhu tadi. Mudah-mudahan coba lanjut sampai maksud mudah-mudahan tuh mudah-mudahan kita jangan nang di 5 waktu aja pun. Mun inya kawat lah. Handa guring tuh bautu. Handa guring tuh bautu. Mun kita handa guring tuh pian bautu lah. Roh kita itu diangkat oleh Allah Ta'ala ke aras. Orang nang bautu. Roh kita diangkat oleh Allah Ta'ala ke aras. Imbah diangkat oleh Allah Ta'ala ke aras. Lalu apa ngarannya nih? Bermimpi. Nah, apa yang didapat dalam mimpi itu bujur? Apa yang didapat dalam mimpi itu bujur? Apabila guringnya bautu. Aturan guring tuh kayak itu kalau diantaranya tuh sunat kita macam itu. Dan lamun inya meninggal dunia mati syahid. Mati syahid. Arti mati syahid itu mendapat pahala orang mati syahid ketika gampangan kalahi kada kita bisa lawan anak bini kada tenang, tapi hendak kuring bau tuh baku itu meninggal dunia dia dapat pahala syahid. Untungnya orang bau tuh. Lalu orang nang bau tuh ini pula tulak kemenangah itu bakalan berbahaya orangnya. Nang kaya apa kada bahaya. Sebab punya Tuhan berpantir lawan Nabi Allah Musa alaihissalam. Musa jar Allah Ta'ala mon ikamlah tulak kemana-mana. Tulak kemana-mana. Lantas ikam tuh dapat bahaya tapi ikam kada berwudu. Itu jangan disalahkan aku. Apa artinya? Artinya meninya kita berwudu kada bakalan pernah kita itu dapat
bala musibah. Jadi ulun yang tolak pun butuh perlu benar diingatkan bahwa membakan kendaraan, kabel mobil, bau dapat jalan yang tak jauh-jauh. Karena insya Allah ada bakalan bahaya. Tanggal jantan berkat rotan menjual. Nah, tapi kau jauh banget tak boleh. Sini langsung jualannya. Samalah masalah wudhunya sudah, segala macamnya sudah. Itu kan yang tadi kan masalah berhubungan dengan yang sunat, dan ini yang berhubungan dengan yang makruh. Apa itu makruh ya? Makruh itu sesuatu yang dibenci Allah, itu makruh. Jadi dalam wudhu itu ada juga makruh. Tapi kebencian Allah Ta'ala nang tidak mendapatkan dosa, itu makruh. Misalnya lah kita dengar makruh itulah, ampun maaf, makan acan lah makruh itu. Karena orang kadang tujuh acan tuh, dia mau makan kata juga benar. Makan jaring makruh, bawang mentah makruh. Kemakruh bau nang kada nyaman. Nabi kada mau kayak itu. Tapi makruh tadi Tuhan kada katuju tapi kada berdosa. Pahamalah makruh tadi. Nah, yang kita bicarakan makruh dalam wudu. Makruh dalam wudu semalam berlebih-lebih menggunakan air banyak-banyak, sudah kita jelaskan semalam. Atau semalam mendahulukan anggota tangan atau kaki atau nang dua macam kiri kanan. Ini kan sunat mendahulukan kanan gitu lah. Lalu didahulukan kiri, nah maka hukumnya makruh juga. Sah kada wudunya sah tapi makruh. Nah, lalu berikutnya pula kurang dari 3, membasuh itu kurang daripada 3. Kan sebenarnya masalah 3 semuanya 3. Nah, 3 maniga itu hukumnya sunat, basuhan wajib, basuhan pamulaan. Basuhan pamulaan itu wajib. Makanya basuhan pamulaan itu manakala kita wudu membasuh nang anggota nang mana aja tuh. Lalu di sini misalnya kita wudu. Nah, kita wudu nih. Nah, misalnya berantang. Cuma kalau di sini ada bertahan di sungai kan. Nah, lalu basuhan pertama menjurat ke sini nah. Satitik aja jurat. Nah, maka itu hukumnya makruh sudah banyak, atau mustakmal sudah, kada boleh lagi dipakai. Muninya kurang daripada 12 malam. Nah, lalu nang kedua dan ketiga itu basuhan sunat. Nah, itu basuhan sunat. Seandainya memercik ke ini tadi kawadah banyu nang pakai kita wudu akan mengusahakan wudu, tapi basuhan kedua ketiga itu kada mustakmal. Jadi basuhan kedua dan ketiga itu hukumnya meninggalkan nang sunat jatuh kepada makruh, lalu baudu sekali aja. Nah, sekali padahal sunat 3 kali. Lalu baudu tadi 2 kali aja membasuh atau sekali aja ini membasuh, sah aja sudah, karena maka sah sudah nang wajib sudah tagawi. Tapi membasuh sampai 3 kali itu hukumnya sunat, lalu ini membasuh 2 kali aja atau sekali, nah maka wudunya tadi adalah makruh. Karena rumusnya macam ini. Bila inya meninggalkan sunat jatuh kepada makruh.
Jika meninggalkan nang wajib jatuh kepada haram. Nah, kita. Jadi makruh kita wudu nang basuhan untuk orang daripada 3 kali itu makruh. Atau pulang lebih daripada 3 kali. Membasuh tuh lebih daripada 3 makruh juga. Lamun inya banyunya itu bukan banyu wakaf. Lamun inya banyu wakaf lebih daripada 3 kali membasuh wudu hukumnya haram. Nah, umpamanya ini banyu wakaf misalnya nih. Nah, wakaf. Nah, jurang apa wakaf banyu lah. Umpamanya lah. Nah, maka baudu kita dengan tadi banyu itu wakaf membasuh lebih dari 3 kali, maka hukum wudunya gawian nang macam itu dia haram. Haram tak? Wudunya sah tapi berdosa. Umat adalah jangan itu hukum Tuhan sudah ada wudunya tak? Lamun inya banyunya kada wakaf menyedut seorang di sungai situ misalnya, nah maka lebih daripada 3 kali hukumnya makruh. Bila inya wakaf hukumnya haram. Maka yang baiknya adalah karena baiknya 4 kali membasuh badan, tapi menyedut seorang Tuhan saring tapi kada berdosa. Kalau inya banyunya itu tadi wakaf, nah pakai wudu, wakaf orang berwakaf pakai diwudu akan, misalnya banyu ngalih lalu 4 kali, haram hukumnya. Ini haram tak? Ujar Nabi. Wa kazal wudu'u faman zada ala hadza au naqasa faqad asaa wa zalama. Ujar Nabi, seperti inilah wudu. Artinya wudu nang sampurna itu 3-3. Nah, itu nang sampurna sudah wudunya para nabi itu 3-3. Siapa yang melebihkannya atau mengurangkannya, maka dia bersikap buruk. Ya makruh tadi, atau bersifat zalim. Muninya banyu ada wakaf, munnya wakaf jatuh kepada haram. Mun haram berarti maksiat. Nah, jadi hati-hati pada kecil. Kalau ini pun wakaf si A, hati-hati kita makai. Tidak boleh sembarangan. Cuma kalau di sini ya kita banyak menyedut seorang nyaman ya. Jadi ada kisah ya. Kisah daripada Mu'inuddin Hasan As-Sajazi. Suatu hari Sidin tinggal bersama Syekh Ajlus Sirri. Waktu Sidin duduk, Syekh Mu'inuddin ini duduk, tiba-tiba sampai masuk waktu sembahyang. Lalu Sidin memperbaharui wudu. Berarti kada batal lah. Memperbaharui wudu. Sidin tadi. Lalu memperbaharui wudu. Tetapi dalam memperbaharui wudu tadi lupa menyalati salah jari. Sunat kalau semalam ini menyalati jari ini nah. Pada pertemuan yang lalu sudah kita jelaskan. Semalam itu kalau ada salah ada hadis, siapa yang menyalati sela jari di kala wudu itu
maka Allah Ta'ala tidak akan menyelat-nyelati dengan api neraka. Lalu Syekh Mu'anuddin tadi ingat membersih sela-sela jari tadi dengan tangan. Imbah kada ingat tadi lalu ada suara, ini kisah orang hebat nih, sedikit benar ditagur oleh Allah Ta'ala, sedikit ditagur oleh Allah Ta'ala. Baiknya sayang, ya Allah tuh sayang, lalu ditegurnya oleh Allah Ta'ala. Tiba-tiba terdengar suara, ujar suara apa juga misterius saya. Suara ini misterius, kada tahu di mana datangnya, siapa yang bersuara. Cuman jelas kedengaran. Ujar suara itu, wahai ajalus sirri, engkau beranggapan bahwa dirimu itu, bahwasanya engkau itu mencintai Nabi Muhammad. Ujar suara tadi, engkau beranggapan bahwa diri engkau itu mencintai Muhammad dan bahwa engkau tergolong umatmu. Ini suara ini tajam bener ini. Ujar suara, si A, ikam ini beranggapan dirimu itu pecinta Muhammad. Engkau itu beranggapan dirimu itu tergolong umat Muhammad, tetapi engkau meninggalkan sunnahnya. Tapi engkau ini mengaku Muhammad, mengaku pecinta Muhammad, mengaku umat Muhammad, tapi ikam kada melaksanakan sunnahnya. Imbah itu tadi, lalu Sidin terbangun. Imbah Sidin terbangun, mendengar suara itu takajud, mendengar suara takajud punya bukan guring. Sidin imbah mendengar suara tadi, lalu Sidin kada pernah lagi meninggalkan salah satu sunnah daripada sunnah-sunnah Rasulullah. Jadi kalau makna sunnah ini kan banyak. Ya kalau makna sunnah ini banyak. Jadi semuanya sunnah Rasulullah digawi. Jadi syahidnya, kalau kita pingin diakui oleh Rasulullah sebagai umat yang sempurna, sunnah Rasulullah sepanjang kita masih kaum menggawi, kita gawi. Sepanjang kita masih kaum menggawi, kita gawi. Nang kawannya barang munful semunyaan, wallahu alam banglah asa kada kawa kira-kira munful. Cuma saapa kita tahu itu digawi. Masuk ke rumah salam, ucapkan salam. Ya kalau ucapkan salam, itu sunnah. Bertemuan di jalan sunnah. Salam. Kelihatannya salam itu enteng. Padahal orang yang senantiasa mengabadikan salam, menghidupkan salam, itu manakala hari kiamat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di situ itu ada jaka ibaratnya itu gang jalan khusus. Nah lalu di situ dipersilahkan untuk orang yang selalu mengabadikan salam ini, dipersilahkan untuk masuk melewati gang as-salam itu. Han kalau hebat benar, hebat benar. Ujar berulun bari. Mon kita tuh nakai Sidin mengucap salam hendak pulang ke manakah? Kita mengucap salam, orang menjawab aja waalaikumsalam, kam selamat Sidin. Tapi kalau ikam memberi salam lawan orang sampai orang itu tiga orang, tapi ketiganya kada menjawab babulik aja Sidin. Itu pertanda ikam kada selamat di jalan. Han jadi ada di hikmah duniawinya tuh. Hikmah duniawi. Hendak makan nih kita sunnah nih, hendak makan bakumpulan separanakan nih kumpulan, karena itu termasuk sunnah. Dia anjurkan jangan makan kayak itu.
Orang nang makan macam itu lah sebelum inya itu berpisah nang kelompok makanan tadi ada abahnya, ada mamanya, ada anaknya makanan. Sudah tuntung makanan tadi. Sebelum berpisah itu sudah diampuni dosa oleh Allah. Kalau nyamannya itu jalan tuh nah untuk bersih roh tuh. Nak bersih roh tuh, bersih hati tuh. Diampuni dosa. Padahal pina enteng ya, tapi nang Tuhan kita pengasih penyayang iya kayak itu balasannya. Jadi sunnah Nabi itu supaya dianjurkan kita gawi. Saapa kita kau menggawi, nah kayak itu ittaqullah mastata'tu. Ini kan ada teguran tadi nih. Salah seorang aulia dapat teguran, ikam itu mengaku umat Nabi Muhammad, mengaku engkau itu pecinta Nabi Muhammad, tapi sunnahnya engkau tinggal, berarti kamu itu belum sempurna padahal wali Allah Ta'ala. Iya, nah kita bagaimana sama menuruti itu ya kalau bagaimana itu sunnah tadi. Engkau meninggalkan salah satu sunnah daripada sunnah beliau, lalu ia memperhatikan hal itu dari waktu ke waktu. Nah lalu sidin perhatikan artinya sunnah tadi sidin kada pernah lagi meninggalkan sunnah apapun. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu, sidin manakala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal itu masih batakun lawan Sayyidatuna Aisyah ridho, manakunakan lawan anak sidin. Aisyah itu kan Fatimah Zahra tuh. Aisyah ridho bukan Fatimah itu kan anak Nabi, ini bini Nabi. Aisyah yang paling anom itu anak Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Takuna lawan Aisyah, ya Aisyah, adakah lagi sunnah Nabi ini nang kada pugawi? Kan berarti memperhatikan kalau sunnah Nabi itu sidin. Ujar Aisyah, masih ada ya Rasulullah. Mbah nang mana Rasulullah setiap beisukan sidin mendatangi, di sana itu ada orang Yahudi yang dibuang oleh keluarganya. Sidin setiap hari memberi makanin orang Yahudi itu. Setiap hari memberi makanin orang Yahudi. Ada tanggung Rasulullah memberi makan orang Yahudi, orang kafir. Jadi boleh cuman orang kafir yang kada mengganggu seorang. Ngarannya kafir zimmi. Rasulullah itu memberi makan orang Yahudi itu dimamahakannya Tuhan sudah katanya begigi lagi. Nah dimamahakan oleh Nabi, disuapakan orangnya sudah tuha artua renta, imbah itu buta pula. Ya nang dimamahakan disuapi. Nah itu sunnah Rasulullah. Sampai ke itu adalah akhlak nang lebih hebat daripada akhlak Rasulullah. Jawabnya kadada bisa. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Nah jadi ada pada diri Nabi itu contoh nang bagus benar bagi kita. Sampai macam itu Abu Bakar mendengar itu ya menurut juga kebetulan orangnya masih hidup, dilaksanakan oleh Abu Bakar Siddiq. Macam itu tuh artinya nangaran pecinta Rasulullah itu sampai sunnah yang sekecil mungkin itu dicari. Kalau kita ini banyak banget iya, mulai ini bagaimana kita laksanakan sunnah tadi. Saapa kita kawainya kan dua paksaan dua. Saapa kawa dahulu. Nang kaya salawat tadi dibanyaki baca. Ini biar salawat itu kita sudah ada sanad. Nah sudah ada sanad itu lebih kuat dari itu rantai.
Syekh Ahmad Gharnawi langsung ke Rasulullah, kemudian turun kepada salafun saleh, turun sampai diantaranya kepada Habib Abdurrahman bin Saleh Al-Muhdar, ulun mengambil ijazah dari Habib Abdurrahman bin Saleh Al-Muhdar, lalu ulun ijazah akan lawan pian. Nah maka artinya itu secara turun timurun, secara beranting, maka amalan kita bil khusus salawat ini itu sudah nyampai ke Rasulullah. Rantainya nih, nah rantainya nih itu yang dinamakan wasilatul ilmiyah wal amaliyah. Wasilah hubungan lawan Nabi Muhammad berupa ilmu dan amal. Munnya paham betapa ruginya nang kada digawi. Ya bagaimana biar kada belagu kain kada apa. Sekali aja baca sudah sama lawan 100.000 salawat nang lain. Nah kita baca itu. Insyaallah imbah hari kiamat kumpul. Alhamdulillah. Jadi kita pada kawan mengamalkan aku alhamdulillah benar barakat pengajian kita di sore minggu, alhamdulillah barakat salawat dapat syafaat Rasulullah. Kada gagampangan sedina. Mudahan tapakai. Mun kada dipakai sayangnya. Ya kalau misalnya lah ada orang duduk di jalan kada berbaju karena sidit memang kada ada bisi baju. Kita banyak bisi baju, tapi baju kita kada kita pakai. Duduk di tengah di jalan lawan orang yang kada baju tadi, jadinya dasar kada bisi baju. Ada kita tadi banyak bisi baju, tapi kada dipakai juga. Duduk di situ duduk di situ kada baju juga, nilainya sama lawan orang yang kada bisi baju tadi. Pak diikut nyamuk ikutnya juga kita karena kada dipakai tadi, pahamlah. Nah minta jadi sayangnya dipakai. Masalah lagu kada usah belagu kada jadi masalah lah. Karena itu luar biasa biar nang ngaran sholawat. Paslon fi mubtilal wudu. Ini pasal pada menyatakan yang membatalkan wudu. Satu yang membatalkan wudu merasa yakin adanya keluar sesuatu daripada dua jalan, yakin arti dua jalan itu qubul dan dubur. Qubul dan dubur. Ampun maaf, nang maksud qubul dan dubur itu muka dan belakang, paham ya? Yakin sesuatu ada keluar belakang, anus bahasa kita, bahasa Indonesia anus, atau muka ada keluar tekantut sampai di belakang. Kami misalnya berarti muka. Nah ada keluar salah satu daripada dua jalan itu tadi, sesuatu apapun yang keluar. Sekalipun amas semuanya keluar, tatap dia batal. Tapi yakin keluar tadi, yakin keluar. Mun inya kada yakin, nah kada. Munnya kita kada yakin, asa takantut, asa kada perenya. Asa takantut, asa kada. Kada sudah, kada. Nya kada yakin. Nah kecuali ada yang menunjukkan memang ada sesuatu yang keluar. Misalnya cium bau, nah itu kan yakin. Atau mendengar ada bunyi, yakin juga. Atau merasa tuh misalnya bunyinya kadada, baunya kadada,
dia merasa rasa panas. Ada sana. Atau itu kan ada tanda juga nang ma'alamatakan ada sesuatu yang keluar. Nah, maka itu hukumnya, batal. Batal hukumnya tak. Tapi yakin mun inya kada yakin kada kecuali ada olah mun nyamani keluar kada batal. Mani keluar kada batal. Tapi wajib mandi. Itulah mun mani keluar wajib mandi, apakah itu tadi lantaran ampun maaf jima atau pengaruhnya tuh. Ya macam-macam lah. Dan mani itu keluarnya itu beda dengan karena itu ada yang dinamakan mazi, ada wadi, ada mani. Jadi kalau mani itu kada batal, dan mani itu kada najis. Mani itu kada najis. Mani itu suci. Kalau ayo umpamanya lah, ampun maaf kita sembahyang, betul sembahyang, di tapih ini ada pina kabut, nah kada jelas tuh. Belang tapih ngapin pina kadep gini. Oh ini mungkin itu tadi. Maka sudah sembahyang, maka sembahyangnya tetap sah. Karena mani bukan najis. Itu kita ada pembicaraan khusus. Nah, umpamanya berwudu lalu keluar mani, wallahu a'lam apa penyebabnya enggak tahu keluar mani. Nah, itu kada batal wudunya. Tapi wajib mandi. Nah, kata kawan dibersihkan lawan wudu. Karena itu kada membatalkan wudu, tapi mewajibkan mandi. Mun lain daripada itu, nah batal. Nah, apakah nang keluar? Yang ketiga hilang akal. Hilang akal itu macam-macam. Imbah wudu tiba-tiba gila, hilang akal. Imbah wudu tiba-tiba pingsan, hilang akal juga. Batal juga tuh. Wudu lalu mabuk, batal juga. Imbah bawudu taguring hilang akal juga, batal juga. Dikecualikan duduk guring nang duduk, namunnya guring duduk kada batal, dengan catatan guringnya nang duduk tadi apa aja gitu tuh, duduknya itu kada tergeser. Munnya duduk ngantuk ujah tangkat guring batal itu berarti tagarak. Ini guring mana kada gerakan, kada batal, tapi insya Allah tagarak habis saya. Soalnya kada ada keseimbangan, ya lah, ada keseimbangan ada. Kita goreng tak, insya Allah tak. Cuma berarti ini kalau ini ada nama macamnya ada tuh nang kayak itu, cuman jarang hadir. Nah, hanya nabi nama ngantuk, ajar ya kalau. Omon kayak itu guring bersandar, kata gerak, tetap batal kalau nya bersandar. Soalnya bersandar ini kan ada nama nahan, ya lah, ada nama nahan itu tetap batal. Atau guring tapi kawan manahan ya kan batal juga, nyarnya duduk nang seadanya, guring nang duduk seadanya, tapi kada tergeser-geser, nah itu kada batal. Munnya guring nang kada itu batal. Kemudian tiket lagi lah nang membatalakan wudu tuh menyentuh amaluan manusia. Menyentuh, nah kalau menyentuh berarti lawan telapak tangan, ya lah. Kalau nya menyentuh berarti lawan telapak tangan.
Ini mana kemaluan ini baik ampun seorang maupun orang lain. Kalau misalnya ini sudah berbutuh anak bahera, anak halus, Anda kada dibasuhi keringat kada bagus, dibasuhi sudah berbutuh, pangalih benar tak? Nah, jadi supaya jangan batal tuh boleh aja asal manggusuk, jangan lawan telapak tangan. Kalau lawan pagelangan nih kan variannya, apa variannya nih? Kan pegelangannya anak-anak wan anak halus kena gisang misalnya tuh, maka itu kada batal. Nang batal lawan telapak tangan, mulai daripada telapak tangan, nah itu kada batal karena kalimatnya menyentuh berarti lawan telapak tangan. Paham ya lo lah? Nah minta baik seorang apapun orang misalnya anak buah batal tak. Kalau wae pinna ampun maaf lah, pinna gatal bener sangat nyamuk kerennya, boleh digisang lawan ininya balakang apa nih, balakang tangan, nah supaya hilang gatalnya. Ini bicara nah, supaya jangan batal. Kalau nyelawan ini batal. Nah minta sekalipun tersentuh itu potongan oh ini panjangan lah kalimatnya lah. Nah kira-kira cukup sampai di sini untuk menyentuh kemaluan tadi insyaallah dengan telapak tangan. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin amin arrahmanir rahim wa'fu 'anna ya rahman wa'fu 'anna ya rahim wa'fu 'anna ya karim wa'fu 'anna ya arhamar rahimin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bi dawami mulkillah. Allahumma inna nas'aluka at-tawbah wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Allahumma rabbana atmim lana nurana waghfir lana dhunubana innaka 'ala kulli shay'in qadir. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.